Head kolleegid, palun kõigil sisse võtta oma töökohad ja kellel on hädasti vaja kuluaari tööd teha, peab seda tegema teises ruumis. Avan linnavolikogu 18. istungi. Kohal on registreerimislehe andmetel 35 volikogu liiget. Oma puudumisest on teatanud ja palunud vabandada meie head kolleegid Toivo Maimets ja Tarmo Noop. Oma hilinemist vabandab kolleeg Toomas Jürgenstein. Kutsutud külalistena oleme palunud tänasel istungil osalema linnavalitsuse liikmed ja linnavalitsuse töötajad, nimekirja järgi siis Urmas Klaas, Jarno Laur, Kajar Lember, Valvo Semilarski, Vladimir Šokman, Tiia Teppan, Jüri Mölder ja Urmas Ahven. Meile kõigile on välja jagatud päevakorra projekt. Selles projektis ühtegi muudatusettepanekut ei ole. Välja arvatud see, et enne, kui me seda ära kinnitame ja täitma asume, enne seda on hetk arupärimist üleandmiseks. Head kolleegid, panen päevakorra hääletusele. Kes on selle poolt, et päevakord kinnitada ja selle järgi tööd alustada? Palun käega märku anda. Poolt 36. Palun hääletada, kes on vastu. Vastuhääl ei ole, sellega oleme päevakorra kinnitanud ja nagu ma juba ütlesin, enne päevakorra täitmise juurde asumist on sõna kolleeg Jüri Kõrel arupärimise üleandmiseks. Palun. Lugupeetud volikogu esimees, lugupeetud volinikud ja külalised, ma esitan arupärimise, mis on seotud täna arutlusele tuleva arengustrateegiaga Tartu 2030. Ja see arengustrateegia on keelelisest vaatenurgast sõkkane hästi tore ja läbitöötatud tekst. Nüüd sisulisest küljest on mõne koha pealt nagu keeruline temast aru saada ja sellega seoses me seda küsimegi. Nimelt väga paljudes lõikudes jääb selgusetuks, milline on siis linnavõimu vastutus ja tegevused ühe või teise eesmärgi täitmisel, sest need tegevused on kõik abstraktselt kolmandas isikus nagu kirja pandud või formuleeritud. Ja me küsime ühe väga huvitava valdkonna kohta, nimelt nutika ettevõtlusega linna teema kohta. Et ilmselt me võime oodata teatud osas algatus selle nutika linna idee elluviimisel ärisektorilt, avalikalt õiguslikelt ülikoolidelt, aga päris kõrvale jätta ei saame ka Tartu linna rolli. Ja üks subjekt, kes võiks siis seda nutikat ettevõtlust või nutika ettevõtlusega linna toetada, on Tartu kutseõppekeskus. Ja seoses sellega me küsime, et praeguste kodulehekülje info järgi seal kutseõppekeskuses õpetatakse rohkem kui 60 kutseala ja eriala, ja millised nendest 60 me võiksime siis liigitada nutika ettevõtlus erialade hulka ja mitu protsenti moodustavad need õpilased kogu kutseõppekeskuse õpilaste üldarvust. Ja kui see vastus tuleb natukene napp, siis me küsiksime, et milliste erialade inimesi siis täiendavalt peaks sinna õpetama hakkama, siis millised need uued nutika ettevõtlus erialad võiksid olla, mida õpetada. Nüüd me siiski arvame IRL-i fraktsiooni poolt, et lisaks nutikale ettevõtlusele säilib Tartus ka traditsiooniline ettevõtlus. Traditsioonilise ettevõtluse koha pealt on praeguses koalitsiooni mitu ministrit väljendanud sellist seisukohta, et riik ei toeta madala palgaliste ametikohtade püsimist, et ei tehta pingutusi nende ametikohtade säilitamiseks, järelikult ei olda huvitatud ka nende ametikohtade järelkasvu koolitamisest, töötajate koolitamisest. Ja seoses sellega on küsimused sellised, et kas linnavõimudel on andmeid,
millised on siis need erialad, mille lõpetajad lähevad tööle madalapalgalistele ametikohtadele ja kas on mõtet siis jätkata tänases mahus nendel erialadel õpilaste õpetamist või mitte, kui riiklik poliitika tegelikult nende erialade tulevikku ei toeta. Need on küsimused ja paar lisaks veel, aga mul vist aega hakkab otsa saama. Aitäh. Aitäh, olen vastutnud ühe arupärimise, mille ma edastan linnavalitsusele. Lihtsalt protseduuri kohta arupärimise esitamiseks on esitamisel aega, reglementi järgi nii oleme kõik, või nii on meil kinnitatud ja vastuvõetud, 1 minuut. See arupärimisele vastamise ajal on muidugi aega natuke rohkem, siis saab selle 3 minutit, siis saab selle kõik veel põhjendada. Aga see selleks.